Nang tam bagai tini je kok tuma thuna runa rina na ke sai kan. Tini bo nahamani karon gangkai bazarago thangai rogo buibai phatar rok sajago Tam rok ni saja. nongle tabuk phano o lama no klai tongo Bo rok lama bo hai lama mane bo. bo bhai ma lama mane angagi thingno drugs sakado ang tabuk drugs samani 6 year kai tongo ani clean tomani 6 year gai ang je tabuk 6 year kai tongo mane gai bui baksa sawo bare bar phono ano mane repeat khayo ta Drak sau hinta. drugs sawo rok ne repeat khayo nga ngabono tini koktuma thumlai rong na jakting ka ang Drak nang tabu rok char chako. tabuk nga ni tabuk ekdom sorry clean tongo 6 year kai tongo ang drugs tongo ang mane nasigui malia plus ang nungnai chanai robo tongmaya to ang abon boin sakting go ngai ang bazar go thangba buiano onek borok sau usango holiday second holiday dino dulni dino ta ngai sau aboro tinjana phayo bike boy ngai nang malda nang chu ngang saka dukano ang apro sting Sab abo o je non sar kabro sanai rok da. oje ano sanai rokai abo ko sanai rong no agin timin sai tongo Bor no sungu ta phala i bo. ano sungo i nang malda nang chu ngai ang saka ang buti malang saimen saka lo tai boisa ama hairok tesa samanung na pian jo ngai o borok mak samano choli jagai topono happy holiday ne ante choli tai dul siliri kalang ta abo nga ang dukano thangpuro nga Nang drak samane hamar rok bare busrok balo khana bo. ngai 6 year kai tongo tabuk Boro thangi rok ham khana bo. ang je hamani ngai first yo center ro tongmani do aro bo 3 mas tok tokana ngai center ro tongdini ang mane a jaga bo lasui tonga lasui je samani ang a jaga bo bare bar 5-6 bar rok lasu kana ngai abrung kanyo ani ma babu song phai ano tlangi thamai kata ngai je tabuk je center ni phai aro je ang tabuk mutai thangai hamakai ang abono tabuk to ani sori bodo i clean kai je poriborong tongo nga abon sana musungo Je drak chai tongnai rok no khan tak agi je nor ba sawi je kubul tongnai. Je ni ang sin sana jakte. musungo je Abro nang tam je te baksen je chai tongnai rok no. Abro nang tam khosne bor thangi ham bo tam sanai. ang sanai borno je angagi thangma jaga hamdi abo to baksa hamna hamyani jini bukhawosi baksa sa tabuk sai sipano sawo sapano baksa thogai sawo abo kaisa ni jini bukhak rakhido ngai nang kaisa ekta time mari nai nang tabuk ni dol phano gana no nang tabuk ti jaga phaigere ngai nang tabuk ni dol bai bazara malai thamika bonon sanai phacha phaigere kun yan sanai ngai nang abon ke bono time mari na kya ang tabuk muti jaga thanango ngai nang aboro oborok bai nang kya salai kai ma phaina nang nai nga ang abon sawo tamnani thingma je tabuk drug site tono ang bare kes khayo mane ang hakinyo kaham kayai hamai thanang ta mane je ang sanamu sungota ang jesini tipra sabung barang no ang tabuk je hama hakinyo ang bunyo ba haminan musungo ngai abo to bunyi bukha bai ni bukha to abo miliya ni kaham tong hanga abo ni bukha bai ni mentally thik tong anango nung tabuk no kaisa mati jaga phaitlang taka ngai nung tabuk phaji tini waisa no rangkrei phano nung arano rangkrei no ekbar ji sai ring ngai nepia ekbar khaile hazar bare bar bu ngai no abono sari ngai nung abono tayam mili ri woi nung exercise kaima tongai bono bonon tabuk dol kaisa no phaidi mon yang muti jaga tin thangmaya ngai ang je hamamani ta 6 year clean tong chingbo bazar go thang ngai onek sanai rok pondo tongota ngai tofano ang abono menan khaya ano moilok sano phone rok khayo kolok ke khai jingai ang borok bai kisa salai tang ngang abon muin sana musung lukurung no ang je agi thingno ang lama haimemu klai chaka ang ta plus ang je ano agi haimya song tonai rok bisas khai tongtho ang abon lukurung no sana musung go ngai baksa bo bisas khaya ngai onek jaga bo ongko khnawo o bhai borok bai tong ngai muting thanai ngai jesa borok bai phano srai rok bai phano okra rok phano ta tongoi maya dukan pa dago thangmaya ngai abon baganyo ang tini media na jaktinga gabono ang ni jibo mane tampleni sajung go thuburo ngai wansuk tak tuno ang boma ke sajakting ngai mate rong sakana ang to gi siang ge jama hairo khaijaka ang tabuk ang tera rong 15 bosor sungage omo hai lama sitra khai pemera no ama hairo ang na tamu thumi do rokni ang aborok sajakte rongo ngai sahi matai tam khanya ba buisanai borok to sai chamanyo ngai ning abon ning sa ngai nin nang ma yasa ama hairo si sinjanai ngai ang abon boganyo
Da nin mu par mo ka. Bo parani Rasnagar Dansara Dan sa nin mong ke. and Mungai Rohit Devarma. Kaki je nin bosla no tabo bui drug saw ni je mane bazar o thangai mane sawoi tongmone agir to saka haipan tabro sa sa nin bosla. Ani besla to agi to sakha saya himaya boi bai ro bitu jage sakha gibunang yang khle amba sa chentar to ni khatin mas abun pore hangkai ko tora se kore pirtam ni aro chentar mu pok tong khangbo aro to ni kha prai bisa ka to te to ni kha hangkai aro to ni oi bono binar tong tu nyang i ko bortuk mani aro wang bono lai suri mang prai 6-7 bar se tlang khana bono garoi ko mani ba ya ka tola bin ba kapal ba bani ba ya ka tola bin ba kapal bono aro teri hamrika hangkai bui baksa borok ko bono bisa saja ya borok bono chai tong kuno hinai oba hairo wan thugo hangkai paran to thino sama saya borok to thaiman ka ga bu je agi borok chai tong borok khai bono ma haiwan ta borok sitar wan ta sira Nge tabok tam sa je o je ni takhok nin bosla rohit bono je bui chaw hin tongmone tak bono bui bes the bono tam hinai tam sane bong tam ko kasana. Tabuk kai bisa sang sudah tahu kau bahai kelai yang borok noi ke tabuk hari kha tabuk kau noi tu kha borok tabuk kai bisa sasana ja. Hambai kaki. Hambai.